Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Sakkutuut umiarsui sisamaasut soorlu una Thetis, Triton, Vædderen aamma Hvidbjørnen ukiut 30 sinnerlugit atorneqareerlutik naleqqukkunnaariartoraluartut ukiuni tulliuttuni 15-ini atuukkallassapput. Taarsersorneqanngikkallarnissaannik aalajangertoqarnera kukkunerusoq illersornissaq pillugu immikkut ilisimasallit naliliipput. Sakkutuut umiarsuaat soorlu una Thetis 1989-imi singinneqartup ukiuni 15-ini tulliuttuni suli atorallartussanngorlugu Illersornissaqarfiup kissaateqarnera kukkulluinnarnerusoq siornatigut kontreadmiraliusimasup nalilerpaa. Det er jo en kendsgerning, at Umiarsuit Thetisitut ittut suliaqarnermi atorneqarnissamut naleqqukkunnaalersimanerat qularutissaanngilaq. Taamatullu Hans Peter Mikaelsen illersornissaq pillugu misissueqqissaartartoq namminersortoq aamma isumaqarpoq. Thetis-skibene, de er jo, Umiarsuit Thetisitut ittut ukiut 30 sinnerlugit pisoqaassuseqareerput. Taamaammat taarserneqarunik pisoqarujussuussapput. Tamannalu sunniuteqarnerlussinnaavoq. Det giver, som jeg ser det, umiddelbart to problemer. Taamaammat umiarsuit aserfallatsaaliornissaannut atatillugu ajornartorsiortitsillunilu siunissami suliaqarnermut atatillugu aamma ajornartorsiortitsissapput. Illersornissaqarfiup umiarsuarnik nutaanik sanatitsinissamut 2031-miit 2037-mut aningaasanik illikartitsiniartoq Illersornissaqarfiup qullersaqarfiani allattugaatit annittoorneqarneratigut paasinarsivoq. Tungaanullu umiarsuit atorallarsinnaanissaannut 1,3 milliard koruuninik aningaasalerniarneqarpasipput. Taamaaliorniarnerlu akilersinnaanngitsoq Torben Ørting Jørgensen isumaqarpoq. Det mener jeg bestemt ikke er. Illersorneqarsinnaasutut aaqqiissutaasorinngilara, umiarsuit nungullarluinnarsimapput, qulimiguulinnillu nutaanik oqimaannerusunillu useqarsinnaanissaminnut nutarsarneqareernikuullutik, taamaammat atorneqarsinnaassusaat qaffasinnerpaaffissaminneereerput. Illersornissaqarfiup pilersaarutai Hans Peter Mikaelsenip ernumanartoqartippai. Umiarsuimmi Thetissikkutut ittut suliassatik kivissinnaanavianngikkaat taanna isumaqarpoq. De kan formodentlig klare de her, det vi kalder kystvagtopgaver. Det er jo Sineriammi suliassat soorlu imaani annaassiniarnerit, ujaasinerit, umiarsuarnillu nakkutilliinermi ikiuinerit suliarisinnaalluarpai. Kisianni ernumassutigisara sakkutooqarnikkut suliassaniippoq. Umiarsuit nakkutilliinermut sakkutigullu atortut pisariaqartut piginngilaat. Illersornissaqarfiup pingaarnersiuinermi silaannakkut angalasinnaaneq pingaarnerutikkaa Illersornissaqarfiup qullersaqarfiani allattugaatini annittuukkani aamma allaqqavoq. Timmisartullu marluk pingasulluunniit aningaasaliiffiginiarneqartut aamma allattugaatini allaqqasoq nutaarsiassaqartitsivinnit TV 2-mit Altinget Arktisimillu ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunatsinni eqqartuussiveqarnermi suliassarpassuit kinguaattooqqasut ikilisarniarlugit 50 millioner koruunit eqqartuussivinnut immikkoortinneqarput. Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Eqqartuussivinni sulisut amerlanerusut pisariaqartinneqarmata aningaasaliissutiginiarneqartut nunatsinni eqqartuussisut peqatigiiffiannit nuannaarutigineqarput. 50 millioner koruunit nunatsinni eqqartuussivinnut ukiunut sisamanut aggersunut immikkoortinneqarmata nunatsinni eqqartuussisut peqatigiiffianni ilaasortalit isumalluarfigineqarput. Nuannaartorujuupput, ataasiakkaannguit qullipipput, ukiut arlallit sulissutiginikuugatsigu taanna. Tusarluarnartorujorujuuvoq, pissanganaannarpoq qaqaguussanersoq. Pia Hjort Larsen nunatsinni eqqartuussisut 12-usut ilagaat. Ulapittaqaagut kisianni ikippallaaratta taava angummanniarnerput taanna ilungersunartarami. Innuttaasunut sunniuteqartarsimassaaq pinngitsoorani. Utaqqerujuttarnerit assigisaallu. Stresserlunga sygemeldeqqanikuuvunga, ataasinngormat suliartoqqippunga. Suli piareersimavinnginnama massakkut uatsinni suligallarpunga. Qanilliliivissoq imaluunniit ulloq taanna nallertorlu. Eqqartuussisut Peqatigiiffianni Pia Hjort Larsen siulittaasuuvoq. Uippakajaarnerminilu sapaatit akunnerini pingasuni sulinngiffeqartitaaqqammerpoq. Suliassallu amerlasarmata eqqartuussisoqataanit aamma tamanna misigineqartareerpoq. Peqatigiiffitsinni ilaasortagut uagut akornatsinni stress tamakkua takussaasarput, uanga aamma aqqusaarpara. Eqqartuussisoqatikkalu uatsinnut atortorujuusarpugut soorlu oqimaattumik suliaqarsimaguma. Eqqartuussisullu akornanni uippakajaartoqartarnera suliassat amerlanerisa saniatigut assigiinngitsunik aamma pissuteqarpoq. Inuiaqatigiit ikittunnguuneri, suliassat amerlavallaarneri. Massakkut aamma kriminalsagigut sakkortusigaluttuinnaramik kriminalitet nunatsinni sakkortoorujuuvoq, nutaarsiassaniittoqalaartuaannarpoq arlaannik pinerluttulerinermut tunngasunik. Taakku aamma peqqutaaqataasorujorujussuupput. Aningaasat eqqartuussivinnut ulapiffiunerpaasunut eqqartuussisunik marlunnik kiisalu eqqartuussivimmi allatsinik marlunnik ilinniartitsinermut atorfinitsitsinermullu atorneqassapput. Saniatigut oqalutsinik marlunnik atorfinitsitsinissamut aamma atorneqassapput. Neriuppunga innuttaasut eqqartuussivimmi suliassaataat sukkanermik suliarisinnaasassanngikkutta massakkut 12-innaangatta Nuummilu Ilulissanilu ingammik amigaateqaratta. Kriminalsagit digitalimik tigusinnaanngornissaanut. Atorfinittussallu saniatigut digitalinngorsaanneq atorluarneqalerpat suleriusissaq oqinnerulissaaq. Digitalimillu soorlu politiit tunniussisinnaanerat iluamik ingerlalerpat aamma sagsbehandlingstid sivikinnerulissooq. Pappiliarsornerujussuaq atorunnaarlutigu ullutsinni malinnaanerulerutta assut iluassooq. Eqqartuussivinnut aningaasaliissutaasut 2024-miit 2027-mut immikkoortinneqarput. Qaqortumi innarluutillit ilaat 47-nik ukiulik Paul Lauge utoqqaat angerlarsimaffiani Ajarsivasimmiitinneqartoq sumiginnagaasutut misigisimavoq. Innarluutillit sukisaarsaartarfiannut orniffimmut isersinnaanngilaq. 47-uunninnarnillu ukioqaraluarluni utoqqaat akornanni najugaqarpoq. Paul Lauge qaratsaminik pisumik nukillaarnermik nappaateqartoq Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugaqarpoq. Jeg bor her i Ukiut arfineq-marluk maani najugaqarpunga. Kiserliortutullu misigisimavoq. Jeg har ikke familie her i byen. Maani illoqarfimmi ilaqutaqanngilanga kisimiippungalu. Una kammalaatsikka. Paul Lauge 47-nik ukioqarluni utoqqaat akornanni najugaqarnini paasisinnaannginnerarpaa. Oqaloqatissannik amigaateqartarpunga assersuutigalugu kammalaatit illoqarfimmeersut. Qaratsaminik pisumik nukillaarnermik nappaateqartumut Paul Laugemut atugassarititaasut inunnut ataasiakkaanut tunngassuteqarmata Kommune Kujalleq itinerusumik akissuteqarusunngilaq, imalu allakkatigut akissuteqarput. Pissutissaqartillugu inunnik innarluutilinnik utoqqaat illuanut inissiisoqarsimatillugu periarfissaavoq sapaatip akunneranut akunnerit aalajangersimasut atorlugit ingiaqateqartitsisinnaaneq. Assersuutigalugu allakkerivimmut pisiniarfimmut ingiaqateqartinnani orninniakkat orniguffigisinnaanngippagit. Kommune Kujalleq akissummini ima ingerlaqqippoq. Kommune Kujalliup eqqumaffigaa suliniutigalugulu inuit innarluutillit pissutissaqartumik utoqqaat illuanut inissamik neqeroorfigineqarsimasunut ulloq unnuarlu tapersersorteqartitsilluni ataatsimoorullugu najugaqaqatigiiffimmut neqerooruteqartussaatitaanini. Paul Laugep ajornartorsiutai taakkuinnaanngillat, immikkut akuerineqarluta Qaqortumi innarluutillit ornittagaannut sukisaarsaartarfiusumut orniffimmut ingerlaqatigilaassavarput. Orniffik tummeraqarpoq, innarluutillillu Paul Lauketut Kaasuartakkamik ingerlatseqartariaqartartumut iserfigineqarsinnaanani. Ukiut pingasut Orniffimmiinngilanga qummukarlunga tummeqqakkoorsinnaannginnama. Innarluuteqartulli Kaasuartakkamik ingerlatseqartut Orniffimmukarsinnaanngornissaat suliniutigineqartoq Kommune Kujallermiit allakkatigut akissutigineqarpoq. Kommune Kujalliup eqqumaffigaa piffiit ilaanni sukisaarsartarfiit sammisassaqartitsiviusut qamutinik Kaasuartakkanik iserfigineqarsinnaannginneri. Tamanna qaangerniarlugu suliaqartoqarpoq naatsorsuutigineqarluni ukiumi nutaami tamatuma suliarineqarluni qaangerneqarsimanissaa. Qaqortumi innarluutillit ornittagaat Orniffik ukiut pingasut matuma siorna inissiami isaterneqarsimasumiit allamut nuunneqarmat isertarfia Kaasuartakkanik ingerlatilinnut suli tulluarsarneqarsimanngilaq. Sammisamiiginnassaagut. 47-nik ukiullip Paul Laukep Qaqortumi utoqqaat illuaniitinneqartup ulluinnarni atugarisai Kommune Kujallermi isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata Sofia Olesenip tupaallaatiginerarpai. Aaqqiissutissarsiortoqartorli taassuma aamma oqaatigaa. Ima innarluuteqartup iluamik isumagineqannginnera Kommune Kujallermi politikerit ilaata tupaallaatigaa. Soorunami aamma tupappunga taamatut innarluutillit ornittarfianni isersinnaannginnerat taanna aamma tupassutigilaarpara. Qaratsaminik pisumik nukillaarnermik nappaateqartumut ulluinnarni atugassarititaasut ullut kingulliit Qanoruumi sammivagut. Paul Laukep suli inuusukkaluarluni utoqqaat illuaniitinneqarnini qatsukkaa ataasinngormat ilanngutassiaraarput. Una kammalaatikka. Paul Lauke 47-nik ukioqarluni utoqqaat akornanni najugaqarnini paasisinnaannginnerarpaa. Oqaloqatissannik amigaateqartarpunga assersuutigalugu kammalaatit illoqarfimmeersut. Jeg synes, jeg hørte, han har boet 7 år på plejehjem. Innarluutillit pillugit oqaaseqartartup Anja Høne Nielsenip Paul Laukemut atugassarititaasut takoreerlugit Qanoruumi ippassaq isornartorsiorpai. Det er i hvert fald uacceptabelt, men det er Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq, kisianni tamanna Kalaallit Nunaanni tamani takusinnaavarput. Kommunit innarluutilittaminnik utoqqaat illuinut inissiisarnerat tassaniitussaanngikkaluarput. Kommune Kujallermili innarluutillit atugarissaarnerulernissaat anguniarneqartoq Kommune Kujallermi isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Sofia Olesen isornartorsiuisunut akivoq. Pimoorussivilluta 24 anguniakkattut aamma ilaagooq ornittakkat taavalu aamma nammineq tamakku angerlarsimaffimmi innarluutilinnut pilersitsiniarsarissalluta utoqqaat illuanni, utoqqarnut aamma utaqqisaqartarmat aammalu tulluartiginngimmat inuusuttut pensioninngitsut utoqqaat illuanni najugaqartittarnissaat. Paul Laukemullu tunngasumik suliat aamma ingerlanerarpai. Neriorsuisinnaanngilaq, kisianni tassa tamaviaarluta ataatsimiititaliami suligugut, siunissami anguniakkat tassa ilagivaat immikkut angerlarsimaffeqalernissaq, utoqqaat illuaniikkunnaarnissaat, utoqqaat aamma illuanni inissat aamma utoqqarnut atorniassammata. Qaqortumi Nanortalimmilu innarluutillit sukisaarsaartarfiisa tummeraasa kaassuartakkanik ingerlatilinnut tulluarsarneqarsimannginnerat ilanngullugu aaqqiiviginiaritsik Sofia Olesenip aamma oqaatigaa. Uumasuaqqat imaattut, tassa saaluallaat, qallunaatut væggelusenik taaneqartartut, inuit nittartakkatigut attaveqatigiittarfiini eqqartorneqallattaapput. Takorlooruk sinitsillutit uumasuaqqanit imaattunit kimmartillutit. Akunnittarfimmiitsilluni taama nalaataqarsimasoq Qanoruumit oqaluupparput. Bibi Lund Kielsen novembari aallartisimalaartoq Qaqortumiit Nuummukartilluni Narsarsuarmi unnuisussanngorpoq. Init ilaat saaluallaqartoq tusareersimagamiuk inissaminut pigami unnuiffissani misissorluaqqaarpaa. Uumasuaraqarpasinngimmallu innarpoq. Sinereerlunga makikkama anilerlunga takusinnaavara qipiga aataqalaartoq. Taava assut eqqumiigillugu. Nuummut tikilluni ungillerillattaavoq. Pasitsakkamilu saaluallaat nassarsimasinnaallugit unnuiffissaminut oqaatigaa. Sukkasoorujussuarmik aamma ikiorluarpaat. Pisattatta tamarmik qerititsivimmik iliortarput. Ilaquttanninngaanniit oqorsaatinik atorlunga. Ullut marluk sinnerlugit pisatai qerititsivimmiitinneqarput inimullu allamut nuutsinneqarluni. Kingorna ungilutsitseqqinnagu. Narsarsuarmi ineeqqami ataatsimi saaluallaqarsimasoq mittarfeqarfinniit uppernarsarneqarpoq. Ineeqqap ataatsip qanittukkut eqqugaasimanera ilumoorpoq. Tassunga atatillugu unnuisarfik ineeqqallu peqqissartumik misissuiffigineqarput, taamatullu ineeraq pineqartoq suliarineqarluni. Saaluallaallu akiorneqarlutik nungunneqarput. Europami, tassa Parisimi, Københavnimi aamma Londonimi unnuisarfinni saaluallaat ajornartorsiutaasut nutaarsiassaqartitsiviit arlaqartut nutaarsiassiissutigaat. Angalanerulernerput ilutigalugu aattorumatuut saaluallaat kuffertinut nammattakkanut ikisimatillugit siaruapallattartut Danmarkimi avatangiisinut ministereqarfiup nittartagaani paasissutissiissutigaat. Saaluallaat sulliniupput 6 millimeterit angullugit angissuseqalersinnaallutik aammillu milluaasuullutik. Unnuanerusumi inunnukartarput ulluuneranilu quppani sigginnernilu toqqorsimasarlutik. Saaluallaat ukioq ataaseq angullugu qaammaterpassuarni aattoratik uumasinnaapput. Europamiit nunatsinnut isaavinni, tassa Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu unnuisarfiit saaluallaqanngitsut unnuisarfinnik ingerlatsisut oqaatigaat. Kangerlussuarmilu unnuisarfik saaluallaat pillugit innuttaasunit attavigineqartarsimasoq Hotel Kangerlussuarmi pisortaq Jørgen Larsen nassuiaavoq. Ja, jeg har hørt rygterne. Tusatsiakkat tusarpakka, killiffillu unaavoq Kangerlussuarmi sumi tamani saaluallannik takusaqannginnatta. Unnuisut ilaat saaluallannik takusaqarsimalluni oqarnikuuvoq. Misissuiffigatsiguli nassaarfiginngilarput, soqanngilaq Kangerlussuarmi saaluallaqarneranik tusagaqarnikuunngilanga. Nunarsuarmilu unnuisarfinni allanilu saaluallaat ajornartorsiutaaneri mittarfeqarfimmit malinnaavigineqartoq attaveqaqatigiinnermut pisortap nassuiaatigaa. Arajutsinaveersaarpagut. Taamaattumillu akuttusuunik nalaataqartilluta iliuuseqarfiginiapallattarpagut. Matumani aamma taamaaliorpugut. Taamaattumillu maannakkut saaluallaqanngilaq. Facebookip status. Saaluallannik nalaasisimasoq uterfigeqqeriarutsigu. Saaluallannik kiitsissimaneri ima isikkoqarput. Kiggiilu maanna mamikkiartortut Pipi Lund Kielsenip nassuiaatigaa. Allaanngillat ippermik kiggii. Nuummiit Qaqortumut angerlariartuaarnermini Narsarsuarmi unnueqqinnissani pissangatigisimallugu Pipi Lund Kielsenip nassuiaatigaa. Pissanganerpaallunga kujamut angerlarpunga. Unnuisarfinni saaluallaqarnissaa ilimanaateqarnerusoq Danmarkimi avatangiisit pillugit ministereqarfiup nittartakkamini paasissutissiissutigaa. Unnuisarfimmiillu saaluallannik angerlaassinissat pinaveersaartinniarukku kuffertit nammattakkallu natermiitinnagit kiisalu angerlaatinnginnerini misissorluarnissaat innersuussutigaat. Unnuisarfimmi saaluallaqarsimanissaa pasitsaasimagaanni erngerluni atisat errorneqassasut ajornanngippallu qerititsivimmut sivikinnerpaamik unnuisinneqassasut aamma innersuussutigineqarpoq. Maanna allarluinnarmut. Ukuami arnat tassaapput assammik arsarluni nunanut allanut unammisartuinut aqutsisutut misilittagaqarluartut. 2001-imi VM-eqarnerani aqutsisuusup maanna unammisartunut aqutsisuusoq siunnersuutissaqarfigaa. Og det er det. Se tempoet dengang, man går stille og roligt op. Det er lidt noget andet nu. Arnat assammik arsartartut nunanut allanut aqutsisorisimasaat maannalu arsartut aqutsisorisaat ukiut 22 matuma siorna VM-imi unamminerit isiginnaarpaat. Sapaatit akunneratami tulliani kalaallit arnartagut nunarsuarmi pissartanngorniuttussaapput. Ja, piareeriartivarput tassami timikkut piareersimavugut. Qamuuna takkukkiartuaarujoorpoq. Arnat assammik arsartartut ukiut 22 matuma siorna nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataagamik naapitaasa ilagaat ukioq manna aamma kalaallit unammisassaat, tassa Korea Kujalleq aamma Østrig. Lige de to hold, du nævner der, der var stor forskel på dem. Den ene var meget sådan, Holdit uku taasatit assigiinngissutaqartorujussuupput. Korea Kujallermiut sukkasoorujussuupput arsalerillaqqillutik, Østrigimiullu nakuusorujussuullutik. Angunniunnermi takutitarsi nukik ataatsimoorsinnaanerlu ingerlanniarisigit. Kør på med det. Kalaallit maannakkut arsamik ingerlatsipput. Ella Krydem, Karen Marie. 2001-imi arnat assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniummata arsartut aqutsisorisimasaat Ella Krydem maanna arsartut aqutsisorisaannut Ivana Holmimut siunnersuutissaqarluarpoq. Prøv at nyde det. Nyd at være i det. Susoqaraluarpalluunniit nuannisaarlusi peqataagisi unamminermilu iluatsittut nuannaarutigisarsigit. Ilinniutaassaqaaq susoqaraluarpalluunniit. Kisianni aamma upperisiuk unammineq naammasseriigaaneq ajormat. Soorlu taamani Japanimut unammigatta muminnermi siuaqqavugut, taamaattoqarnissaalu uanga ilimagisimanngikkaluarpara, kisianni taamaattoqarpoq. Immissinnut qiviarlusi ukkataralusi nuannisarluarisi. Et. Tamannalu maanna nunanut allanut unammisartuusut aqutsisuata misilittagartuumit siunnersuutigineqartut atorluarsinnaanerarpai. Ilaana assorujussuaq. Siunnersuuterpakuluuvoq soorlu ila unammisassai, qanoq, niveau eqqarsaatigalugu qaffasissorujussuupput. Ukua, oqarpoq små sejre, taakkua aamma uagut nuannaasitigisarnissaat ikioqatigiilluta, taakkua pingaartorujussuartut uanga aamma nammineq isigivakka. Ikioqatigiinnissarput taamatut suunuku uagut pikkoriffigigipput. Ja, taavalu taanna nydernissaa pingaartissuarput qanoq. Taakku aterusoqaakka. Arnat assammik arsartartut nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniuteqataanissaminnut piareersimanerarput. Neriorsuutissatuaq tassa sapinngisartut tamaat assorujussuaasagatta. Allamik neriorsuutissaqanngilanga tamaat. Tamaasalluta nunarpillugu. Tulluusimaarnartuaannarmik taamaammat tamaasuugut. Arnat assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunneranni kalaallit gruppiani unamminerit tamarmik KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassapput. Kalaallillu unammileraangata akunnerup affaa sioqqullugu aallakaatitsinerit aallartittassallutik. Naluttarfimmik atuilluartunut Nuummiittunut tunngassuteqartoq ilanngutassiani naggasiutissaraarput. Nuummimi naluttarfik Malik 30 millioner koruunit nalinginut nutarterneqartussanngorpoq. Taamaalillunilu ukiup ataatsip tungaanut matoqqagallartussanngorluni. Rebekka Olsvig 78-inik ukioqarpoq. Nuummi naluttarfik Malik 2003-mili atulermat nalukkiartuartut ilagaat. Taamatut ukioqartarneq nakorsiartarnissaraluara pissarsiaqatigivara imatorsuaq nappaateqqissuarni nappaatissaraluakka imaluunniit anniaatissaraluakka piortarmat. Naluttarfiup nutarterneqangaatsiarnissaa Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip 30 million koruuninik aningaasaliiffigissallugu aalajangerpaat. Tassa uku assersuutigalugu pisuffigisavut tamarmik fliisit aamma taakku piiariarlugit nutaanik qallerneqartussaapput. Naluttarfiup illutaa tamarmi nungullarlunilu aseroortilersimavoq. Natiilaa immasappoq. Tassa taakku folia ikeraniikkuuttoq ammut. Sanaartornissamullu pilersaarummut nassuiaaneq naapertorlugu sannaani arlalinnik ussiittoqarpoq. Una folia ukiut arfineq-pingasut sinnerlugit atareernikuuvoq, oqartarput ukiut tallimaniit ukiut arfineq-pingasunik atasinnaasartut. Kisianni una qujanartumik suliarilluarneqarnikuusimagami massakkut ukiut qulit immaqa sinnerpagut atulermallu. Kisianni aamma takuneqarsinnaavoq kiilerimukaraanni kuuttoq ikeratigut annertusigaluttuinnartoq. Naluttarfik ammarmallu ukua tassaniinnikuupput. Aamma taakkua assut aserfallaqqapput. Kommuneqarfik Sermersuup nalunaarutai naapertorlugit nutarterineq qaammatinik quliniit 12-innut sivisussuseqassangatinneqarpoq. Kikkut suliaqartuussanersut suli inissinneqanngilaq, naluttarfiullu qaqugu matuneqarnissaa aamma suli inissinneqarani. Tamanna naluttartumut sunniuteqassaaq. Soorunalimi eqqarsaatikkut assut namertisimassaanngilara. Isikkigalugu maaniissaagama aamma eqqarsaatikkut nuannaalersunga, inuusup naapilluni akunneralu atorlugu iluaqutigisarput. Ukiuni kingullerni tallimani atuisut 130.000-it missaanniittaraluartut siorna nalukkiarsimasut 178.000-it angusimavaat. Atuisut ulluinnarni oqaluuttarlugit, isigisarlugit qanoq iluaqutigineragut. Tassa nuannerpallaanngilagut ulluni taama sivisutigisumik matoqqanissaq, suliarineqarnissaa. Tassa taakkua uggornarpoq, atuisunut. Kisianni aamma tassa pisariaqarpoq naluttarfik manna suliarineqarnissaa. Taamaalillutik Rebekka Olsvig allallu nalukkiartartorpassuit naammagittarallattariaqassapput. Rebekka Olsvig 72-inik ukioqarluni soraarninngorami nalunnersuli ilikkarsimanngikkaluarlugu sapaatit akunneranut minnerpaamik pingasoriarluni akunnerit marluk naluttarnermini nallorissiartuinnarsimavoq. Ikkussimaarama tassami maaniinnermi meeqqat isiginnaartartut qanoq iliorput. Naluttaqqittorujussuanngornikuuvunga ataatsimillu. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, imaluunniit Qanoruumi aallakaatereerikkagut isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.